amiguitos de todo el mundo, ¿cómo están? Hoy vamos a hacer un pastel en 5 minutos. Es súper fácil y en el horno. Vamos a necesitar 3 cucharadas de harina de hot cakes, 1 cucharada de harina de trigo, 2 cucharadas de aceite, 4 cucharadas de leche, una de cacao y una de azúcar. Para hacer el pastel vamos a necesitar una taza con mantequilla. Lisa ya puso la mantequilla. Ahora debo de poner los ingredientes en el bol. Vamos a hacer la mezcla de los ingredientes. Ahora voy a echar la harina de trigo. Ahora la azúcar. Ahora voy a poner la cocoa. Ahora vamos a poner los ingredientes líquidos. Ahora vamos a echar 2 cucharadas de aceite. Y 2. Ahora vamos a echar la leche. 4 cucharadas de leche. Mami, ¿me ayudas? Está pesada. 1, 2, 3, 4. Ahora lo vamos a revolver. ¿Me puede ayudar, Sofía? Sí, Lisa. Te cayó un poco. La mezcla debe de quedar así. Y algo que no les había contado, que necesitamos este pedacito de chocolate. O puede ser una barra de Hershey's o de algún chocolate que les guste. Puede ser que de cualquier chocolate, pero que se derrita, como este. Ahora vamos a poner la mezcla en la taza. Sofía, yo te agarro para que no se caiga. Recuerden que hay que ponerle mantequilla a la taza para que no se nos vaya a pegar el pastel. Ya nuestra mezcla está en la taza. Lo tenemos que poner en el microondas. Gracias, Luisa.
De nada. Ahora vamos a poner 2 minutos. Ahorita cuando se termine los 2 minutos o salga hemos de poner el chocolate y después es ponerlo otra vez en el horno y ponerle otros 2 minutos. Este pastel le puedes poner cualquier trozo de chocolate. Es hora de poner el ingrediente más delicioso. Ahora lo vamos a poner. Lo vamos a poner otros 2 minutos. En el horno. En el horno. ¿Cómo lo pones? Ahora nuestro pastel está listo. Ahora lo debemos de voltear en un plato. ¡Wow! No importa, así y no le salió como el mío. Pueden poner azúcar glass para decorarlo. También la pueden acompañar con una rica y deliciosa bola de helado. Ahora sí es hora de probar. Espérate, Lisa. Te lo voy a cortar. A ver cómo se ve. ¡Miren! ¡Wow! Aquí cayó un poquito de chocolate. ¡Guau! ¡Guau! ¿Delicioso, Lisa? Está rico. No sabes la delicia. Está rico. Está delicioso. Y Siempre súper quería rápido. hacer uno como súper rápido. Seguiremos comiendo y nos vemos a la próxima.